ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo itaalawas anapauluhan. Gurang-gura, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ponso, apay nga nakarupang kayo asimang puat kadagiti kakaduwam. Ibusen mi kumandagiti politika busor. Ngam nakabalasiw da iti karayan. Ay, dagiti manen kapulyan ni Berto tidakdakamatam. Anya pa'y ngay? Imadakdamanen iti kabakiran apaganupan kadagiti balang nga ayop. Ket saan nyo ngamin nga palubusan ida nga umadak ija kabakiran? Isu nga rod, ano adda makita mi anadursok nga umadak. Panaan min. Isu pa'y amang ibos iti maanupan ija kabakiran. Rumbang laeng numabalin ko mga ibusan ti pulida. Kat ebosan tayo Dumanon tayon to dita. Awan papanan na, no di maibos ti pulida. Nabiit kayo matanapan ija kabakiran na kay. Awan mo tinaano pa nyo? Anda ijay ti kapulyan ni Ponso bakat. Naranggas dagi puli. Agum da. Uray no awan ti dinangranda kada kayo. Awan batket de. Lain baga kadagiti kakadwa asumalog kami tapno maliklikan tirangat. Mayat samot no pumanaw tayo laang nanditoy. Kuna ti kabsat ko, nga adda ka no bakanti at trabaho ijay minasan. Mayat nga ta ijay minasan. Nabayag damutan ijay. Numadi, di nagawid ako man dito lugar tayo. Pagpampanunutak pa bakat. May mayat ijayon, gam dito'y anariribok. Adda mangi parit iti pagbiagan dito'y. Ibagada ako kwada ti public land. Apay no, bilenam dagiti kakaduwam. Te kayo ambusan ti Pulida Berto. Tapno awal nga iti kaagaw tayo iti kabakiran. Dayta nga rod ti plano mi kadagiti kakaduak. Ni Berto, tiraraaman dagiti kapulianda. Ngam no mapukaw da dya Berto. Ay awanon ati kainagaw tayo iti kabakiran. At danday ta a plano mi. No sa di numan ti pakakitaan mi kankwana. Panaan min iti pana nga adda sa bidong na. Irumbang laang adi. Saan kumaan na po kaw ti anak ta lalaki? No saan apin na nadagiti kapulyanda? Saan pa'y matkit di a kumpirmado no isuda? Awan sa bali nga atapak no di isuda, Ponso. Naiwak-wak pa'y laang ti pana iti bagiti anak ta. Anasarakan ti kakadwa? Ala, saan mo nga ipalagip tinakaam-amas apasamak? Ad-adda amas sa iraw. Pumanaw tayon sanditoy. Tadanangin danon kanyak apabasulan na tayo ti puli ni Ponso. Anda tayo kano tinang patay iti anak na. Apay ada tayo ti pabasulan da. Saan tayo matakas kadakwada karanggas? Tsakmanan mo. Ngem ko nada nga ambusan da tayo iti anyaman nga oras. Kan iti sadi naman na lugar. Kaano tayo nga rod apumanaw? Ang mga numakita da tayo, kat ambusan da tayo adi na oras. Anda binilin ko nga guanawan iti dalan nga agturong ditoy. Kasanuno aduda? Saan tayo nga tamay sagmak? Imbag kumano saan nga ubigbay ti anak ta? Imbag, tanda iti syudad ni Rhea nga anak ta. Ijay nga agan adal. Saan ang mairaman? Nagmunumuan mi kadagiti kakaduak. Asaadan mi da Berto ije lugar da. Kat, kaano kayo nga'y amapan? Anak, magagaranak ang makabalas nga'y iti dahi dya apole. Saan kaunay nga apurado? Masapol apulido ti amin. Sakbay ang maisayang katiplano. Anya pa'y ayat ti planwan niyo. Amumet. Nalaing itirangat dayjay Aberto. Di mo ibagbagaan na lalaingam si kadaya Aberto, Ponso.
Saan nga iti kasta? Ngam adda paglaingan na. Adamat kanyak. Tapno din na maaramat te paglaingan na. Masapul alib aton yun Talaga akasta ti aramidan mi. Masapul asiriban nyo na Aberto. Awan papanan na no di maabak dayjay Aberto. Mapasag intun dumtang ti aldaw. Wen eso masapul asa uden nyo dagiti amoy adalanda. Tapno deda makalesangay. Awan pa'y ti rumrumwar ka na kayo. Amangan no masalamaan nyo ti Puli na Ponso. Inak pa'y bumulo di ti kabalyo nga aramatan tayo apumanaw ditoy. Apay abumulod ka pa'y. Adamat kabalyo tayo. Madlaw nagiti kabusor, nagiti kabalyo tayo. Sigurado pagkaramidan da tayo tintakas. Maawat akon ti kayat mo mapasamak. Masapol nga remedyo tayo. Tapno magupad ti gurang-gura ti Puli tayo, kan ti Puli na Ponso. Idi pa'y day tagurang-gura at tinawid tayo pa'y kadagiti apong tayo. Gapulang dayta, iti daga, kan kamaling nga atap. Agpabasol dalatan, ani na pa'y napanagnakan. Muda tayo ti akin aramid, wanosan. Agkakapya tayo kuman. Tapno awan ti maaramid aranget. Nukas jay nga agsasabat tayo iti dalan. Kaya't ka makasarita Rhea. Anya ka diti pagsaritaan tayo, ma'am. Adda nadlaw ko, ngam sa anak asigurado. Nakitak ngamin apasaray o masidagkan ka ni Max. Mangliklik ka akasla kabutang mo. Agyamanak no nadlaw yu dayta, ma'am. No kas pangarigan adda mapasamak kanyak dito'y syudad. Awan sa bali ama atap no di iso. Apay anasaom dayta. Agin ginura ti klanda kan ti klan mi, ma'am. May sa kayo kadagiti biktima ti klanwar, no kasta. Wen, ma'am. Naira na nga may sala nga pagadalan tinaginrolan mi. Padasan kayo a pagkapyaan. Tapno saan nga agtultuloy dayta a klanwar iti lugaryo. Dayta ti tartarigagayan dagiti dadakkel ko, ma'am. Naumadan iti gurang-gura ang mapaspasamak ijay lugar mi. Kasaokmat ni Max. Padasak nga alukuyan ang maisardeng kumaday na aklanwaryo. Saan, ma'am? Amang ano ibagana ang nagpulong nga kada kayo. Ad-adda nga agungat da kada kami. Di kagdanag. Sa anak ngagpadlaw, nga adamok may papan iti guran-gura ti Puliyo. Pinaayaban ka diti opisina, takayat ka makasarita, Max. Anda ka di parikot ka nagiti gradok, ma'am. Medyo nga rod barok. Mabalin ka ngagpatulong kin ni Rhea. No di mo maawatan ti daduma. Nalaing ni Rhea. Nagatapmat kanyak, ma'am. Pulos sadyak masitgan. Adda ka di makagapo, no apay akabutang na ka? Agkalaban nagiti Pulimi, ma'am. Kaya't yu ka di nga agtultuloy day taaguran-gura ti Puliyo? Diyak kanunungan ti klanwar, ma'am. May ramraman kami ngagtutubo. Apa dagiti apong mi, may ramraman kami. Day tatipod no. Madino agtultuloy day taaklanwaryo. May mayat matlaang no agkapya kayo. Ado pa yung tipimanaw iti lugar mi, gapoy ti dayta aklanwar. Irugiyo kinireya. Agkapya kayo dito'y syudad. Tarigagaya ko, ma'am, at dayta, ma'am. Madlaw ko akabutang nak. No adda mapasamak kinireya dito'y syudad. Awan mapabasol no disika. Tasika lang ti kabusor ti pamilyada dito'y. Anya ka diti makagapo, takabutang mo dayjay Max. Panagkitakan ko anak at masingpat mo't. Saan mo nga amo tilinaon ti puso na? Saan ka di at tinatal na adanom iti karayan? Kat isukit di ti adalam apakalmasam? Nga mano abulan akaadalan ta. Kat awanot makitak ama di nga aramid na.
Natalnamot iti unag ti pagadalan. Agin ginura ti pulida ken pulimi. Kabilang kayo kadi kadagiti puli nga dagurang-gura na iti tunggal maysa. Kasta nga rod. No kaano nga ta magupad day ta agurang-gura. Ay, narigat day tagayam. Ada nakaadalak iti maysa a seksyon. Saan da asimrat, gaputa nagawid da. Napanda ka no timulong iti klanwar da. Mailunod nga minti saan at tumulong no adaklanwar. Anya? Imbag man ta nagawid ka. Damag ko nga agad adal kanumat ijay syudad ti anak ti kabusor. Di mo ka di makit-kita ijay. Saan mat, ina? Sa bali siguro pagadalan tiyan na. Adumat ti pagadalan ni syudad. Masapol apasagam tayo dyan nga anak ti kabusor. Ngam ina, agduman dito'y kan ijay syudad. No makapatay ka ijay, mabalod ka. Agadal ti gagara ki ijay syudad, saan ang makipinatay? Diyak kaya ti mabalod. Apay, takrot ka? Imbes asya ka ti mga tandodo iti puli tayo. Apay, ipakitam nga rod, asya ka ti nagaramid iti krimen. Oray saan na makita ti tao, ta makita ni Apo Diyos. Kabuteng ko ti mauram in impyerno. Apay, nakita mon ayat ti impyerno ako na da. Diyak kaya ta makita, ina. Isa ang mabuteng nga kagaramid iti may kaniwas. Nalabas samat daytan. Pudno dayta. No di da mapantumulong. Mapabasol da. No maabak ti kapulyanda. Talaga kadi ang mailunod da? No ada mapukaw a kapamilyada? Wen no di da napantimulong anak irangat. Kargo pa iti konsensyada. No ada mapapatay a kabagyanda. Ay, nagrigat magtanti kasta. Iso ang pangaasim ta di naksinsinaan. Ija boarding house man, uno dito'y pagadalan. Kabutang mo? Ang mga no iraman na ka itigura ti kapulyam? Dahita ti pudno. Iso nga inton umay a semestre. Saanan a dito'y ti pagenrolak. Narigatan. Darasag, takumuyog ka kadagiti babae a sumalog. Saan nga anuan ti kabusor dagiti babae a sumalog dito lugar tayo? Wen ina, ada kinatulag ko akadwak a babae a sumalog ita. Sumaruno kami kadatatang yu a sumalog. Iyawag kuntukan ka, no kaano kami nga agpasyudad. May mayat nga agpaiso, no mapantayo amin ijay syudad na. Ag-apply ni Amayo ijay binasan, akas ka ni Angkelyo. Ngem ti agyan tayo ditoy. Asino ti mangidaulo iti klan tayo, ina? Agpili dati agkabanwag, anapig sa ken na laing. Tapno idaulwan na ti sumaranget, no adda umay rumaot. Max, ibilin ko, ano makitam ti anak ti kabusor, ija syudad. Pukawa mo! Ala, ina, sumalog akon. Ang mga lumakalabasan timpo sa pagluganak. Ne, dapay mat sumaruno alumabas, no makalabas ti umuna. Jabelen ko, wad. Laglagi pa mga akanayon, wad. Saan ko nga ro na makikita ti dakdakamaten nyo? Tay jela ang pagadalan ti papapanag. Numalpas ti klase mi. Agawid ak adagos iti boarding house ko. So nga rod, nga ibagbagak mo't ano makitam. Saan ka de, anapatagkan ka ti kabsat mo? Apinukaw dagi dya apole. Kunadamot asaan nga isuda ti akin aramid. Kan awan pamanagnag tayo nga isuda, ina. Sakit mo, dagiti kabusor. Saan, ina? Kumuyog ka kadagiti kakadwak a babay ama panedya terminal ti bus. Narigat ti aguray dito'y kalsada. Tamangan no adda lalaki nga agur-uray dito'y. Amangan no kabusor. Adda ako dito kalsada.
Agora ya kiti bus sa lumabas ta para sa anak ko na mapanig yung terminal. Ni, apagiso, adan sumunga na bus. Para marang saan pa yan na puno. Sinyasak. Aday ka, nagsardang na. Pumuli ako. May salamat tugaw ti bakante. Ni Rhea tinakatugaw iti arpad ti bakante at tugaw. Saan ka na tumakir? Saan ka nga anuel? Agstanding aklangan. Uno saan, rumuarak. Durumwar ka. Amangan no masalaw na ka ti... Di ka pulyam. Ha? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwaya na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluhan. Gurang-gura. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Taraban. Ti Masakbayan. Ti napalabas, agkabusor ti Pulida Punso ken Berto. Pabasulan da Punso at ti Pulida Berto tinampapatay iti may nga anak da. Kaya ti Pulini Punso apukawan ti Pulini Berto. Ketap no makaliklik da Berto iti riribok. Nagplano dagitoy amapan iti syudad. Iti may nga aldaw, saan ana igagara ang nagkalugan iti bus, ti anak ni Punso ken ti anak ni Berto. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Gurang-gura. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Saan ka na tumakdar? Saan ka nga anuan? Agistanding aklangan. Uno saan, rumuarak. Durumwar ka. Amangan na masalaw na ka ti... Di ka pulyam ama nagdakdakas. Agtugaw ka lang ditayan mo. Tagtugawak mat itarpad mo. Di ka pagaramidan iti dakas. Ado ti tao ditoy. Tiyak kaya ti mapalod. Saan ka makaliklik nga agpaiso? No pagaramidan na itidakas. Taado ti tao ang makakita. Iso nga kalma ka lang. Nagkabusor man dagiti dadakkel ta. Awan ka po na. Tapno ure datakit agkabusor man. Pudno ka diti ibagbagan? Saan ka kadingag kintayag no kanayon tirinnopak dagiti kapulyanta? Di mo kadi kayat ang magupad ti gurang-gura itinagbabaitan tayo. Pudno ka tati bagbaga da ito yung tao. Papayan di ka sumungbat. Kayat mo kadi ang magupad ti gurang-gura tayo. Hello, Gayam. Nakawag ka mat. Adang itibus. Pangaasim ta umay naksabata ni J Terminal. Apay nga umay kasabdan. Sigud mat asaan ka ngagpaspasabat Basta, kasapulak ti kaadnam. Saan kun nga ibagakan ka ti makagapo. Ibagak tuwing to nagkita ta. Sige man langan. Ada ka di pasarabok? Amok ama gusto ang tilito ko. Wano bunga tiratan. Ado ti inala. Sige nga Rod. Umaya kon. Agurayak iji terminal. Agyaman na. Kasapulak ti kadam ijay. Apaman ang makasangpetak. O sige, di kagdanag. Tasabtan ka, friend. Dadani siguro itanti anak ta iji syudad. Nulakit di ta nakaluga na dagos. Sigurado, dandanin makadano ni Jay. Kaano ka di mo't asumurot tayo ijay? Ang damat na bulod ko akabalyo pagsakayan tayo. Anda ti aking kabalyo, di ba ba? Alaan nanto ti kabalyo na apaman na maksangpet tayo ijay. Ay sapay ko ma. Tasaan na tayo ang masalamaan dagiti kabusor ijay dalan.
Adda na kay baga. Akanayon da kano iti madalanan amo mama. Kasano tayo nga rudan? Saan tayo ka din amatuloy? Insaganak ti amin. Mas daaw danto no awan tayon. Kasano? Anya pa nagsagana ti inaramid mo? Raya, agringkan. Adda tayo niti syudad. Nairidap mo ha. Sige, dapsaag tayon. Nakarida pa gayam. Itay pay ah. Nairidap mo. Kalpasan nga da kinasarita mo iti cellphone mo. Di ka adalan tati kinasarita. Nangag ko ti imbaga. Kabutan na ka de. Isungag pasukon kahit ti kaadalan ta. Sige, bumaba ako. Ne, inayadan ti mo pa. Saan ka ngagdardaras? Di ka matkamatan? Oh, kunat namin nga inayadan. Nay kaglis kalakat nga rod. Agore ka, tatulungan ka. Anya ka diti inaramid mo iti gayem ko, si ka, Max. Mga yabak iti pulis. Imbagak akumpat iti imak tatulungak. Ngam di namat kayat, nagdardaras matan. Anay ko, nailigos sa tisaka. Anya tinapasama. Nay, Tultulungak. Tan, naikaglis iti dumsaag. Nailigos sa tisaka na. Naligos? Wano induron mo? Agkabusor kayong samot. Oh, naipagalisak gayam. Maditi pa nagdisok iti baba. Napandagak tisakak. Ay, naklakit din o dinangran na ka ni Max. pag tinulungan ta, sige, ilutak tisaka na. Baring agsubre ti sigod. Sige nga, Rod. Aramida mon. Punso, di ka din manan mapanagsaod ijay dalan. Saan man? Mapan kami, kalpasan ti pandangan tayo. Kat, indak nga ron baga. Na isagana dan timakan, tapno mangan tayon. Agawaam nga rod ang mga nulumabas da, kat saan mi ida masalamaan. Ibusan nyo nga ron No dalakit de makitayo, saan nyo apalabsan ti gondaway. Uray saan mo nga ibaga? Dayta ti aramidan mi. Ay, pakaragsakak No adamarsing iti pulidaya akabusor. Di dalakit dinamnamaan nga addamang saad kadakwada. Tanabayag nga insardang mi tinapan nagsaad. No apay mo't ngamin nga insardang yo ti agsaod. Kasano? Kat into nagsaad kami. Timat kadwak ti marsing. Ngam ita, masirib kamin. Awan laket ti marsing kada kami. Manglimlimo tayo. Tapno di na tayo madlaw dagiti kabosor. Masapul ka di pay. Tapno awan mapasamak ka na tayo. Manglimlimo akas babae. Tapno di na pagarupan na siyak ti lumabas. Masapol ang manglimlimo kamat. Tapno di na kadangran. Sa bagay, numadlaw da asyak ti asawam. Sigurado adang randak. Isungaro na masapol ang manglimlimo ta. Maliklikan pa'y tirangat. No di na talakit ti mabigbig. Sige, kasta ti aramidan tayo. Tapno awan mapasamak arangat iti nagbabautan tayo kadagiti puli ni Punso. Kapilitan nga agpaldaak. Kansak ti mangawit kadagiti dadakkel as shoulder bag. Enton makadanon tayo ijayan ti kabalyo. Darasin tayo. Tapno makandanon tayo dagos iti kalsada apagurayan iti boss. Isugahayam nga da nakitak aguma a maskara nga adda atidog a buok na. Babaan ti maskara. Didak mabigbig. Ipagarop ganto a babae ak. Kat, kumusta nga ite napanan nyo, Punso? Adda ka di mo't lalalaki anarseng ijay dalan. Awan matilim mabas ijay dalan alalaki. Panay mat babae tilim mabas. Makrot ka di dagiti lalaki iti puli ni Berto. Apengay, adidan agparang.
Nalabit ang nagbutang kada tayo. Di da pa yan mapmapan ije kabakiran, manipod kinamat mi ida. Kat, kasanong arudan tinatay nga anak ta? Di ta ka din maebalas? Kung natimay sa anak kasaritak, nga da nakita na apana, akaarngiti pana, ang naiwakwak iti bagiti anak ta. Armas ka di te Poliniberto? Saan ka dumat? Kaarngiti armas dagiti dayo amang anop. Dagiti aggapo iti sabali abantay. No kasta. Taga ite sa bali abantay nga rod, tinakasalaw iti anak ka. Nalabit akasta. Nakita ngamin ti kadwa tayo, ti panad dagiti taga sabali abantay. Kas jay latta ti itsura, ti panada. I-relax mo ti sakam ta iguyod ko. Masapol nga agsubli ti naligos. Max, sigurado ka nga mong tiagilot. Amok mo't basit. Nagsakit. Saan nga ta ako maro na iguyod mo? Basta saan mo nga ipatangkan ti sakam. Tapno mayat ti resulta na. Tapno may subli ti naligos. Sige taiguyod ko. Oh. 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 Maiyon na't kumat nga agpayson. Nagsakit unay itay. Iso narigatan ka. Ta medyo nagcramps ngamin ti muscle ti butoy mo. Timangkan ngamin. Gapoy ti madya pa nagdiso. Oh, nakaginawa ka kadi iti pananggiguyod na iti sakam? Wan nga rod, nagsakit unay itay. Agyaman ako unay, Max. Awanan yaman na. Ala, agtaksi kayo na mapaniti boarding house yo. Amangan numalingkos ka manan. Katsi ka, papanamatan. Itulod kay ko ma. Ngam sigurado ang mabutang ni Rhea kanyak. Sige, tainak matan. Konaklakit din no anya ti aramiden ni Max kan ka itay. Dinardaras ko ngamin ti bimaban. Naigalisak. Napandagak ti may sa asakak. Iso siguro ang naligusak. Ngam, nasingpat matgayam ti kabusor yo. Saan nga kang agin-agin lang? Tapno makaasidag kanya kat maaramid na ti madi apanggap na. Day tati santang ammo. Adalat na amak ko. Amangan mo libatan nak inton asidag kami ni titunggal maysa. Sa bagay, adang agpayso ti tao analaing nga agpamarang. Masapol nga agan nadag. Anya ti amok ngay. No agpampamarang laang. Kumusta ti sasaadan nyo iti lugar nyo? Adda ka di manen napasamak aklanwar, idinagawid kayo da ito holiday? Awan matkit di, ma'am. Nauman da tatang ko iti rangat. Pimanaw da ni jay lugar mi. May mayat ti lumiklik iti riripok. Nga may mayat kumano agkapya kayon. Day tamat ti tartari gagayak, ma'am. Kapya ti tunggal puli kan tribo. Awan ko matigurang-gura iti tunggal puli. Padasak akasarita ni Max. Barang maisardeng tiguran-gura ti puliyo kan ti pulida. Tila ang problema. Kat ti kapulian mi anabati ijay lugar mi, ma'am. No siguro agkapya kayo, ininot damat nga agkapya. Makita dati patag ti panagkakapya. Mano alawas apadpadaanan mi teji aberto. Ngam awan matgaya man ti pamilyana di ta masakupan da. Anya, awan da di ta masakupan da. Napanandangay. Dahil tati saan tayong amo. Nagururay kami iti angin. Awan gayam teji aberto. Nagbutang dangat ako ka? Ha? Takrot matgayam jay awanan bain. Naibagana ka no, anauman iti rinupak. Te kunamket di akat takrot. Naglibas api manaw. No aso ko ma, kat imbaag na ti epos na api manaw. Ha?
Sa bagay, sayang lang ti bannog kan panak para kan kuana. Kumusta nga itinagaplayam iti trabaho lakay? Naalaak bakit? May saa akong aminero. Ay, yaman pa'y apo. Imbag dito yun tawan ti kabusor. Aglako akmot iti kumpurme. Tapno adamot pagsapula. Adakin ka na ita. Adamat pagpuunam. Tinaglakwan tayo ti baka tayo. Sakbaya pimanaw tayo iti lugar tayo. Mangkita iti abangan tayo apagpwestuak nga aglako. Sapay kumata mayat agasap ti agur-uray kada tayo dito eh. Agtalag tayo iti kaasi ti apo. Di na tayo lakit baybayan. Tasaan tayo mo't adakas at tao. Inton bigat. Mangrugi akong nagtrabaho. Kumusta ti lugar yo, Max? Nagkapya kayo kadin? Imposible ang mapasamak na itamam. Nabayagan nga dagurang-gura dagiti apong kandadakkal mi. Di mo kadi kayat ngagpatingga day taaguran-gura yo? Kayat ko launay, ma'am. Jak kayat apati anak konto. Kat agtultuloy da ngagrarangat. Nasaya at day taantarigagay mo. May mayat matlaang no agkakapya kayo. Anya ti mabalin mo nga isingasing, tapno agsardengan day taaguran-guran. Ikagumahag apatin na ni Rhea, ma'am. Ha? Patinnagan? Anya ti kayat mo asawan? Agayatak ken kwa na, ma'am. Numaayat nak. Agbalin kami amay may sa pamilya. Saan to mat siguron nga agrarangat pa dagiti dadaktal mi. Sige, Barok. Tarigagayak ti panagbaligim. Padasek latamot akasarita ni Rhea. Kumusta ti sakam, Rhea? Mayatan, Max. Pangasim ta din ako madangaran. Nagkaadalan ta ni iti lugar tayo. Idi ko mapaya dinangran ka no dagurakken ka. Ha? Awan guram kanya. Nabayagan nga kitkita ta. Adda ka di palabutang mo kanyak. Mapabasol na ka di. Sa anak pa nakiraman iti anyaman arangat da. Saan ko maapatida tayo? Kat agrarangat mat. Kakaasi ti agbalin a pamilya tayo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwaya na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluhan. Gurang-gura. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Meron. Ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, tapno maliklikan tirangat. Nang limlimon ni Berto akas babae, tapno makapanaw da ijay lugar da, asan amabigbig ti Pulida Ponso. Iti matpagadalan, nagsarita da Max ken Rhea. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Gurang-gura. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nabayagan nga kitkita ta. Adda ka di palabutang mo kanyak. Mapabasol na ka di. Sa anak nakiraman iti anyaman arangat da. Saan ko maapatida tayo kat agrarangat mat. Takaasi ti agbalin na pamilya tayo. Nauma da ama itirangat. Iso apimanaw da ijay lugar tayo. Awan dan iti lugar tayo kunam. Day tatipod no. Didan kayat ti makirangat pay. No kayat datatang mo abukudan ti kabakiran. Ipabusoy da kanon.
Ininutak ida nga lukoyan. Alipatan da ko man tigura da kada kayo. Maalukoy mo nga ta, ida. Ika kumaak da ita, Rhea. Anya ka di ti pampanunutom, anak. Kasla mariribukan ka man. Imbaga ni Max, akayat na ngagkapya ti pulita yo kan pulida. Ha? Agkit-kita kayo iti anak, dagijay anaranggas. Lading itak na saan ko nga imbagbaga nang. Diyak kayat ngagdanag kayo. Agkaadalan kami pa iti universidad. Awan ka di tinadlaw mo ama di atignay na kontraken ka. Awan mat nang. Naira na nagkalugan kami iti bus. Idinagapuak iti lugar tayo. Kat, awan tinadlaw mo ama di atignay na. Awan, ina. Ididinardaras ko abim maba iti bus. Naigalisak. Napandagak ti sakak. Tinulungan nak. Inilot na tinailigos asakak. Saan nga tanga agpampamarang laang? Dahita ti atap ko iti damo, ina. Masapul nga agrida, mak. Kaamam mo nga agkaadalan gayam ti anak ta, ken ti anak da punso. Aniya. Imbag no sana dangaram na dya putot tinarangkas. Naibaga na kano akayat nan agibusan ti gurang-gura tayo. Di na kano kayat a mairaman ti agbalin a pamilya na, itinabayagan a gurang-gura ti puli tayo. Naitamat ti tartari kagayak. No, agpaiso ko man dati ang imbaga na. Nagsayaat ko man. Anya nga ta ti pamuspusan, tapno aggibos ti susik itinagbabaetan tayo. Natangken ti puso na dya Aponso. Isa tiyaklamon. Agum da. Naranggas da. Mas daawak nga ron. Napudno nga tamat laeng, ti anak ni Ponso ani Max, iti ibagbaga na. Ngem na ko na ni Rhea. At tinulungan kano ti anak da, ti anak ta, hindi na igalis. Saan mo ka de anaamuan? No sa denote nagbakwetan da Berto atakrot? Saan mat nga mo dagitim nagdamagak? Ti pagsidawak, adda kami ijay dalan, iti aldaw nga impagada nga ipapanaw da. Awan mo te sa bali apag na anda. Kasano ngay, adayo nakita eda. Burbur siya nga rod kanyak, no kasano ang nakalabas da saan mi anakita. Amangan mat no nakaturog dagiti kakadwam, idelem mabas da. At dalata nakariing no iti rabii. Isu amas daawak, no kasano da nakalabas. Demo baga, akas dala angin alim mabas. Adda nga ta anting-anting dayjay a tao. Pag ko naamot nga ada anteng-anteng na. Una, tanu ambusin mi ida. Adda marsing kada kami. Idinto tawan kadakwada. Ita, nakapanaw da asaan mi ida anadlaw. Ada sabong di tatugaw mo. Asino nga ta tinangikabil? Saan nga nga dala ang nakalipat? Kita nga Oh. Ada note na ikabil. Adda nga agpaiso. Basaak man. My peace offering for you, my sweet lady. Naghanas sweet lady ka no? Ay, imbagban. Sino nga ta tinangikabil dito eh? Adan atap ko. Peace offering ko na. Kaya't naasawan. Sigod ang kaapa mo no kabusor mo. Ni ka di Max, tidakda ka matang? Isula ang ti kaapa ti pamilyam. Saan ka di? Oh, di ni Max. Inaramid mo ka diti singasing ko nga aramidam? Uwan ba? Sapay ko matagbaligi ak. Awan papanan na, no dirumok matirik na nakan ka, no kanayon mo asagutan iti puraw asabong. Nakitak na yung misa may dinabasa na tinote, ma'am. Ibagam a peace offering, tapno matignay to ti puso na.
Inaramid ko day taman. Kat agyaman nakiti singasin nyo. Saan nga min arumbang nga agtultuloy? Ti saan anain kalintagan anabangunan yung nga ugali ti apo kan dadakkelyo. Saan mo ka din akagura ni Max? Saan ko matakagura? Adala ang amak ko kankwana. Tama ano pagaramidan nak itidakas. Iti kaddayo dito syudad. Awan ka diti madlaw mo amadi agandat na kan ka? Awan pa'y matkit di. Ngam adala ang amak ko. Nasingpat mo ti panagkita kankwana. Ngamin, tinulungan na ka idi na igalis ka. Inilot na ti sakam. Matikawak nga rod. Binaybay anak ko man idinay galisak. Ngam saan mat? Ita, inikan na ka pa iti sabong apis offering ka no? Nabawasan mat ti amak ko kankwana. Manipod tinulungan na. Ala, sabay ko matagkapya kayon. Naksayan ka din tibutang mo kanyak. Amo ti Diyos adi ka mabali na saktan. Ladingitak no kinabutan ka iti kalabas. Di ka mapabasol no kastaman tinariknam. Angam, agkidawak kumakin kay ti may sa apabor. Anya ka di day ta apabor, Max. No mabalin ko ma. May sardengan ti gurang-guray ti pamilya tayo. Kasano ko ma? Kat naranggas ti pamilyayo. Sa anak mo't anarangkas. Isungarod ano mabalin kat agtinulong ta adwa. Anya ti aramidan ta, Max. O muna, agsiningad ta. Tapno mapunas ang mamimpinsan ti buteng mo kanyak. Mabalin? Ikarik, saan ka adangaran? Agpanunot akpay, Max. Sapay ko ma, tama kapag panunot ka, Rhea. Mayat ti tarigagay ni Max para iti puliyo kan iti pulida. Nagmayat ko man, nupod no day ta atarigagay na. Agdua-dua ka kadipay laeng? Panagkita kat napudno mo iti ibagbagana. Kasano na saan apod no? Isagmak ko kaditi kapuliak. May salaang akamalik. Marpuog ti pulimi. Iti ima dagiti pulida. Ay, maamakaklakot nga rot iti bagbagang? Ay, matikawak. Uray siyak. Matikawak mat. Saan arumbang ati pusok ti pagandarag? No di kat ti utak ko. Tapno saan amay sagmak ti pulimi. Bilibak ti panangipatag mo iti puliyo. Saan arumbang ay sagmak ko ida? Pulimi ti nakataya dito eh. Maawatak ti rignam. Adakan ka ti amin a pangadang. Amok, amasirib ka. Awan da Berto. Isu amapan miripugan ti alad abato. Itinagbabaetan ti masakupan tayo. Nasaya at mat. Ngam tila ang pamilya ni Berto ti Pimbanaw. Sino nga ite nang sandikan ko na ite kaawan na? Amang ano nakapkapso ti simukat kan kuhana. Nalakaarip puugan ti alad. Lumasod tayo. Kat agawan tayo ti daduma ang masakupan da. Namnamaak nga agbaligi kayo. Taawanan da iti Aberto. Maabak yu lakit di ida. Lakit di. Rumaot kami. Apaman nga agsipngat. Saan kami amaturog a babae? Masapul nga agkakaysa kami. Amang daw iti panagbaligi o iti rangot. Pagsagana at dagiti kakadwak. Agbalasiw kami iti nagbaetan akarayan. Sige, Ponso. Namnamaak nga iyawid yu ti baligi. Apay adi ka makaid na lakay. Adda ka di parikot. Anda kadwa tayo alakapan iti ada signal na. Inyawag da, nga da kano espyaan ang ibaga. Arumaot kano na iti kabosor iti purok tayo. Anya?
Inggaraw damanan ti kinaagom da. Rumaot damanan. Nakasagana ka numat amin nga agwanwanawan. May timbreda karagiti daduma. Babaan ti talian nakakabit karagiti agduduma akay kayo. Dagiti pagilasinan, no adda umasidag akabusor. Wan bakit? Inyawat mi amin dagi jay, sakbay api manaw tayo ijay. Insurok kadagiti kakadwa ti aramidin da, no adda paggan. Sapay kuma, tasaan nga agbaligi dagiti managdakdakas. Sumungsungad pa lang dagiti kabusor iti karayan, amon ti parawanawan ti aramidin da. Agkuti dagiti tali. Kasano no agkuti dagiti tali, no agangin. Numayangin ti tali. Sumurot ti tali iti papanan ti angin. Sa balimat no dapagad, ta maguyod akas lamay palsiit ti tali. Madlaw mat ti parawanawan, pagilasinan dayta nga dakabusor. Rhea, apay kasla madanagan ka. Impadamag da ka ni ama. Aron maot ka no ti kapulyan ni Max ija purok mi. Anya, talaga ka di adakas ti kapulyan ni Max? Wan gayam. Agom dala unay. Ti kayat dapat iso dala ang ti agbyag ija lugar mi. Kasta ka di? Isumot lagayam akabutang mo launay ni Max. Jak amo. No amo ni Max daytoy ama paspasamak ija lugar mi. Masapol nga ipakaamom kan kwa na ti mapaspasamak. Nalabit nga amunan. Karbangan na amaamuhan. Inak ibagakin kwa na. Sige. Dinardaras ng tinapan itiayan ni Max. Imposible asan nga amo ni Max ti mapaspasamak ija lugar mi. Max, amom ka di nga agdandanag ni Rhea. Tarumaot ka no ti kapulyam iji purokda. Anya, agpaiso ka di timbagam? Kasano ko mga amo ni Rhea? Ada ka na nang yawag iti amana. Ay, delikado nga rodmanan. Nurim maot da ama iti purok da Rhea. Masiguradom ka di mga bak ti puliyo kontra ka dagiti puli ni Rhea? Lamin adon arim maot ti dauluan ni ama. Ngam kanayon da nga agawid anak sayan da. Nalalaing ti puli da Rhea. Apay nga rod akanayon arum maot ti kapulyam. Jak manamo ka ni ama. Saan ama didigra? Ure kanayon da ama bawasan. Kaya't ko ama kasarita ni Rhea. Agpaiso ka di timbaga ni Elsa. Kasano nga amom? Kat adayo tayo man. Ada nang yawag ka ni ama. Ada nakapan iti adda signal na. Ladingitak ti mapaspasamak iti lugar tayo. Sigurado nga damaren marsing iti pulimi. Madanagan unay da ama. Amangan kanuno makalasod da tatang mo iti masakupan mi. Sapay ko mata saan. Anya nga ta ti maaramidak. Tapno mapasardeng day ta arangat iti nagbabaatan ti puli tayo. No addala ko mamaaramidan ta. No apay nga minmat day ta aklanwar adinakkalan ti puli tayo. Saan ko apulos nga anugutan day ta? Jak kayat kirangat. Idandanagak dagiti kakasinsin ko iti purok mi. No kayat ko mati pamilyak. Kat umakar kami mat akas iti naramid dagiti dadakkel mo. No makaumay damat dito eh. Amangan no da kami ti pagpupudutan da. Ayad te kakadwayo, Ponso. Apay nga'y abi masit kayo. Kasano ang napasamak day jay? Umas asidag kami pailaang. Kat pinasabatan da kami iti adu apana. Anya, kayat mo asawan. Awanan dagiti daddo maakakadwa tayo anapan nakirangat. Masapol asublian mi ida ijay karayan. Saan mi ida naala? Taado tinangkamat kada kami. Kayat mo asawan. Naabak tayo manan.
Agsakit ti ulo kadagijay apuli. Kasano nga taarit po ogan ida? Adda nga ta anteng dagiti apole. Apay asaan da ang maabak? Day tama ti atap ko. At dansa nga agpayso anting-anting da. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamat. Papagayam, di uliwaya na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluhan. Gurang-gura. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Riputaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, babaan ken ni Rhea. Naamuan dagiti dadakkel na nga agkaadalan da ken ni Max iti universidad. Naamuan da pay at tinulungan ni Max daytoy. Idi na ipagalis iti bus. Iti matpagadalan, sinagutan ni Max ni Rhea iti sabong, kas peace offering na. Iti may sangal daw, adda nang yawag ken ni Berto, arumaot dagiti kabusor, iti masakupan da. Idi si Mang Patdaponso iti purokda, nasdaaw ni Lisa nga asawa na. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Gurang-gura. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Wah, agsakit ti ulo kadagijay apuli. Kasano nga taarip po ogan ida? Adda nga ta anteng dagiti apole. Apay asaan da ang maabak? Day tama ti atap ko. At dansa nga agpayso anting-anting da. Masapul nga rod. Amatagit kwa tayo ti anteng-anteng. Kasano kuma? Saan tayo nga ammo no anya a klase dayjay nga anting-anting? Anya nga tangay day ja aklase ti anteng-anteng. Nagbilagkit din. Tapulos asaan tayo ida ang maabak. Manun tinapasag kadagiti kakadwa tayo. Nasakit unay tinakam ko. Paisaganam ti mainom anasangar. Tapno makalipat kami. Ne, punso, ada pa'y gayam sugat mo. Naapgas nga rod. Imbag tatakyaglaan, tinakaipalokan ti pana. Kasanon ngay, no ada sa bidong tepana. Isu nga rod apairwar mo tinasangar apangontra. Ugasan nyo itinasangar. Tapno mabugwan ti sabidong na. Saan ka no nagbaligi nagitirimbaot? Ano ka no pa'y tinapasang karakwana? Nasigudan dagiti parawanawan, isungayin sa ganahan da. Yaman pa'y apo. Saan nga miin nga ipalubos ti apo ang maabak dagiti agtalagkan kwa na? Madama ka no tiragragsak kaya lugar tayo. Adda parte amang angay, agrarag-uda. No nasigudan da, kawatan nga rod, nga awan tinarpuog nga alad abato. Pudno na ita, bakit? Mayat tinapanunot ko ang maaramat at tali. Nausaren, nagiti parawanawan. Talilaang, nga mapalaagan ti kakadwa, no ada sumungad adidigra apatauden ti kabusor. Ano ka no tinapasag akabusor? Sayang, tatakyag ka no lang tinatamaan ka ni Ponso. Saan ka din nga ada sa bidong dagiti pana, dagiti kakadwa? Pudno na ita, bakit? No di daam mo ti makaagas iti dadya sa bidong, ininot ang maapektaran ti salon at ni Ponso. At nakadindamag yun,
No kasano tinapasamak arangat iti lugar tayo. Saan da kano ang nagbaligi alimasod iti masakupan mi? Adan sapay kano sugat ni tatang mo iti takyag. Idi pa lang ibagbagak ka ni ama. Aliklikan dan ti rumaot. Takanayon da amaksayan. Imbagam day ta kadakwada. Uwan. Dinanugnak pa ni ama. Taimbes kano asyak ti mangida uloy kirangat. Siyak kano pa ti mga nawa kadakwada. Saan ka nga rod nga umanugot iti aramid da? Pudnoreta. Isong inawagan dak ni ama iti takrot. Max, imbag ka simangpat kan. No adda ka kuma. Amangan no saan ang agsanod da amam itirangat. Takrot kamot ngamen. Saan ang kinatakrot ti mangliklik iti paggad? Ngam kinamaag tagsabay ti apoy. Daita ka di tinagawid am ditoy. Imbes nga ang kaibalas tinapasamak. Kayat yung kadi nga inakmat agsaba akas simot-simot ina. Kayat yung kadi amaybos kami amin alalaki iti puli tayo. Kasano nga ron ang makabalas tayo? Numabutang kamat. Saan ko akabutang tirangat no pang salaknib ina? Ngam no timapan ka agsaba iti apoy. Sabali na saritaan na ita. Anya te kayat mo asawan. Di kay kadi maasyan kadag iti naulila. Gapo iti dayta arangat. Manon tinapasag. Gapo iti minamaag arangat. Masapo lang mapantayo ti ospital tapno maagasan kayo, ama. Tapno maamuan, tiruar, ti mapaspasamak ditoy. Saan ang mabalin ang makibiyang dagiti pulis iti mapaspasamak ditoy? Amoy mat gayam amay kaniwas ti mararamid. Apay nuliklikan yon ti kastoy. Tapno saan tayo amay boss? Jak pulos kayat amang ngaganday tangay bagam. Awan ti takrot iti puli tayo. Napatag ti masakbayan ti agbalinto a pamilyak, ama. Jak kayat ama ulilan to dagiti anak ko. Gapoy ti dayta arangat. Jak kayat ang makita ti rupam ditoy. Awan puli tayo abakla kan takrot. Agsanay kakit di, tasika ti sumukat kanyak. Ladingita ka, ama. Kayat ko ti makaturpos. Taag-trabaho ak para ti pamilyak. Saan kat atap no makirangat? Pumanaw ka dito'y sangok. Kagurak ti tao at akrot. Ladingita ka, ama. Masapol ang makaturposak. Ipamuspusak ti agturpos. Makitak tiliday iti rupam. Adda ka di manen parikot. Masapol nga agtrabaho ak. Tapno makaturposak, ma'am. Pinapanaw dagi di balay mi. Tadyak kaya ti agsanay ang makigubat. Adda amok ang mabalin a part-time job para kadagiti estudyante. Ijay ti papanam. Pagyamanak, ma'am. Masapol ang makaturpusak. No di da kayat nga agawidak, gapo tadyak kayat ti makirangat. Awan mabalin ko. Dayawan ka iti kastapang ngadeng mo. Madi nga mintiranget iti nagbabaetan ti tunggal puli wenno klan. Diyak kayat ang mabangunan ti agbalin to a pamilyak tinagulo a lugar, ma'am. Rombeng laeng. May mayat matlaeng ti kapya ngem ti gubat. Awan resat agubat ti klanwar. Amom kadi a pinagtalaw da ni Max ije balayda. Tadi na kayat ti agsanay aman nakigubat. Ha? Kas na ka di, ma'am? Kasano ang makaadal no pinagtalaw da? Simrak akas working student. Adda part-time job na. Kasla isun ti mang paadal iti bagbagi na, ma'am? Tapno saan laeng asumardang. Tinulungak ang makastrak iti trabaho. Tapno ituloy na matlaeng ti agadan. Kaasimat nga rod ni Max, ma'am. Di na kayat ti makiraman itirangat iti lugaryo. Iso akinay kayat na ti ag-working student. Pudno nga rod ti bagbagana. Adi na kayat ti makiraman itirangat ti pulida. Kan ti pulimi, ma'am.
Pinagtalaw ka nun ni Tata Punso ni Max. Tadi na kayat ti agsanay aman nakigubat, tatang. Dapat patag ka ni Ponso ti gubat ngam tinasaya ta masakbayan ti Polina. Kat nagsardang ka din ni Max nga agadal? Saan, ama? Tinulungan ti maestrami anak kastrak iti trabaho na. Part-time job ka no. Tapno may tuloy na matlaang ti panagadal na. Kaskal tayo. Di namat kayat tiriribok. Kasta kumamat ti amana. Kasano nga ta ama alukoy tayo ti amana. Ama isardeng kumanday to'y aklanwar. Masiguradok ang marigatan tunday jay tanasugatan. Isa pilitin ng agsanay ti anak na. Ngam, saan akayat ni Max ti agsanay? Iso a pinapanaw ti amana. O sino nga ta tidutukan manan ni Ponso a sumukat ken kuana? No saan matakayat ni Max ti sumukat ken kuana? Kaasimat ni Max sama. Pinagtalaw da piman. Ponso, saan matan nga agimbag day ta imam? Nakarkaro mat alintag. Mangayab ka itinalaing nga albularyo iti purok. Di amuna ti agdudu maabulong ang makaagas. Adan pinaayabak amang ngagas at tagad dita baba. Nalaing kano day jay. Dandan ni siguro itan. Sa balin ti ut-ut amariknag. Kaslag kapsutang pa yan. Sinalbag dagijay apuli. Tinamaan dakit din iti pana. Basitan dagiti lalaki dito purok tayo aman nakigubat. Inot daan na pasag noing kayo rumaot. May samot dayjay amax. Inutil. Di pa'y makatulong. Nang ro na ngamin kan kuana ti kuna na apanagadal na. Ang makaadal pa'y nga ta ita. Tawan mo na ita da nga allowance na. Nagbakwit kit din ti sinalbag at akrot. Kabaulam ka di mo lang ti agadal, kabayatan ti panagtrabaho. Wan ma'am, ikarkarigatak. Good. Aganos ka, tano makaturpos ka, dakkel at tulungkan ka para iti masakbayang. Madanagan na ka ni ama, ma'am. Natamaan iti pana nga da sa bidong na. Diyak mo na niya ti sa bidong nga naramat dagiti kalaban da. Apay asaan amapan iti ospital? Sa bali ti ugali tinataengan iti lugar mi, ma'am. Kay kayat da ti bulbulong apangagas. Ngam ad-ad da ama isagmak ti salon at ti amam. Saan da kami na kayat na maamuan dagiti pulis ti mapaspasamak arangat. Iti nagbabaadan ti pulimi, ma'am. Madlaw akim motong ni Max. Manipod nagtrabaho, kabayatan nga agad-adal. Saan ka di? Awan siguron oras nang agina na. Kan agluto iti kanan na. Imbagkit di, kasaan nga inmanugot iti kayat ti amana, nga iso ti mangidaulo iti klanda. Raamak ti pangadang na. Adi na kayat ti mangidaulo kadagiti kakadwana. Saan ang nagbindot iti obserbasyon ko? Nasingpat a tao ni Max. Idida mo. Ada pa nagduadwak iti kinatao na. Ngam itatamakita ti panagsakripisyo na. Tapno laang makaadal. Nasukatan iti panagraam. Makikam ka din ni Max? Leche o. Ada iti tugaw na. Akas lang nabambanog. Kagap-gapo na siguro iti trabaho. Mabiitlaan tada papanak. Hi, Max. Saan pa'y amang rugi ti klase? Tada ka no basit meeting da, ma'am. Adadanom kan tinapay dito eh. Mangantayon ka da, Elsa. Iso matlagayam apimanaw ka itay, tanapan ka gimatang. Sigud at tinapay iti bag ko. Danom tinak ginatang. Ultimo danom, magatang diti syudad. Iti lugar tayo. Nadalos ti darom iti ubog. Sana magatang.
Mayat ti agyan ijay, no awan ti rinupak. Sana na day ti pagsaritaan tayo. Mangan tayo kit din. Da tayo pailaan ti adda ditoy. Agyamanak tanelak amak iti danom kan tinapay. Kinapudno na, mabisinak mo't kan. Isong arad amangan tayon. Patuluyom ka diti mapanagpasyar iti lugar tayo. Intol makaala kiti liv ko, isuntol ti papan ko. Manglimlimo ka kadimanan. No kasapulan aramidag, tapno awan mapasamak arangat. Huwag kaasimat ti mairaman. Ay, no apay mat ngamin akanayon arangat ti adda iti ulo dagiti kabusor. Kung ang tinagdamagak, asaan unay nga umasindag dagiti kabusor iti bedeng, manipod na sugatan nila kay Ponso. Kumusta nga tamat tanday di anak kay Ponso? No di da nasarakan ti husto apangontra iti sabidong ti pana, inot ngagkapso. Makitam ka diti sabong iti tugaw mo? Saanan apo raw, no dikat nalabasit? Asino nga ta tinangikabil? Masiguradok ati kabusor mo. Awan kabusor ko. Awan ita, ngam adda idi. Ita, naragsakan ti panaglangin nyo. Naragsak ka, saan ka di? Di ka man, mangsutil ka manan. Agpay sumot. Kabusor idi damo. Ngam, asawan to iti udi. Unay day ta asawan. Si kaman. Uy, awan dakos iti imbagak anya. No anya ti mandar ti puso, masapul asurutan. Ay, Ponso! Ponso! Anya ka diti na masamak mo. Ay, agrain ka. Ponso! Oh, anya ti kayat asawan ti tagtagainap ko. Apay, anya ka diti natagtagainap mo. Nakita ni Max nga umununag iti gayong-gayong. Ha? Kat tultulungan mat ni Berto nga yaon. Eh, ang mga nunagkita da, kat nagrangat da. Ngam, apay atultulungan na. Agkabusor tayo kada Berto. Apay kumatulungan na ni Max. Balektad ti tagtagainap. Oh, Diyan nakitam atultulungan na. Ang mga no, parparigaten na ti kaya ta sa wanda jay. oh, kasta nga ta. Oh, sinalbag tumat namin DJ Amax. Di nakat kayat ti agsanay, akas man nakigubat. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetayo ita alawas ang napauluhan. Gurang-gura. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributaso. Isagsagot kada kayo ti NTBC Drama Production Center iti DZWT 540 ganda ito'y na estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakapungtot ni Punso kaputan abak da arin maot. Kat nasugatan pa'y daytoy. Naragsakan mat ni Berto idinadamag na asaan na nagbaligi dagiti kabusor da. Idinakaawid ni Max, insingasing na kadagiti dadakkel na asardengan dan tirangat. Kat makikapyada kuman, nagpungtot nga rod ni Punso kat pinapanaw na ni Max. Papagayam, denggen tituloy te serye tayo ita alawas ang napauluan. Guran-gura. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Balektad ti tagtagainap.
Jay nakita matultulungan na. Parparigatan na ti kayat asawan day jay. Kasta nga ta. Wah, sinalbag tumat day di anabiyag. Di nakat kaya ti agsanay akas man nakigubat. Kayat nakit din ti kuna na apa nagtorpos na. Day tangarod ti pakasurunak. Di pa'y makatulong. Ay, kasano pa'y amay balas day ta nagpanakam. Kas jay mat nga day jay asinalbag. Makapadismaya. Lalaki pa'y matngarod. Jay mat may sanga anak ta. Napasag. Adi tay pa'y amo no asino tinang pasag. Hello? Asino da ka di? Na-aksidente ni Max. Nadumpar ka no iti motor. Impan ka no ti pulis iti ospital. No addawayayo kin ni Elsa, ingkay man basit kitaan. Addanas kan namin nga aramida. Anya ka ospital, ma'am. Ijay ka no General Hospital. Basta mapan kayo ijay. Masigurado nga awan ti kadwa na ijay. Sige, ma'am. Agpakadakpay kadaina. Sige basang. Da kayo pala ti makaamukan ko na. Kaasimat. Wen, ma'am. Awagak ni Elsa. Tagkita kami ija ospital. Anya ka di tinapasamak, Max. Itimot pedestrian lane tinagnaak. Agdardarasak tapno sana kamaladaw iti trabahok. Dinalapos nak tinakamotor. Nakitam ka di ti plate number ti motor? Hinala ti pulis anang tulong kanyak. Nagkari, ama kaamo kano iti panaka-ospital ko. Anya ka di tinadangran kan ka? Na ito imak. Simentuan da kano na madamdama. At da fracture na. Kasano ka makatrabaho ija fast food? Wan nga ron. Nagmalas matan. Sapay dandani tayo nagturpos. Adumanan ti babayadan tayo. Amom ka di? No asino dayjay nakadalapos kan ka a motor? Saan? Ngam ko na ti polis anang ato kano ti adal na. Nagalis lang ti kalsada. Iso di na siguro na kontrol ti motor na. Imbag man tadakan di ti ospital. Ayan ni Max, grabe ka di. Saan matkit di? Ada na dangran iti ima na. Simentuan da inton madamdama. Inak gumatang iti in reseta ti doktor. Kanjay aramatan da amang simento iti ima na. Indad ka di ni Max ti paggatang mo? Wan. Intad ka nung tinakadalapos kan kwa na. Rumbong laeng, adyo nakadalapos ti aggastos kadagiti amin nga agas. Kan bill iti ospital. Wan mat ka no? Si dadaan mat dyan nakadalapos. Ala, kuyugin ka amapan gumatang iti agas. Intagarudan. Nagtungtong tamatan dito'y dalan. Inta ni Jay butika. At yan dagiti impagatang ti doktor. Saan ka di pa'y nga imay? Saan pa'y man? Madamdama siguro. Naut-ut ka di, day tala-fracture nga imam? Naut-ut unay itay. Ngam adda injection ng tudok da. No siya, kabutan ko ti injection. Agkidamak, tapno jak makita nga itudok ta kanyak. Na-ospital ka kadimutan. Saan pa'y mat? E di nagpabakuna ak. Ilaylayat da pa'y lang ti injection ti tagkidamakon. Ha? Takrot ka mat kayam. May mayat ano kitaam no sagino ti pangitudukan da. Imawag ti Maestra Dareya. Na-aksidente ka ni Max nga anak ni Ponso. Kasanon ti anak ti kabosor. Maamuan tayo tun sumangpet ni Rhea. Sa dino ka ding ospital. Grabe nga ta, tinapasamak kan kwa na. Ijay ka numot General Hospital. Mapanak tuman ba ti Jay? Inak kita ti kasasad ti kabosor tayo. Adda ka diguram ijay tao. Awan basol na, saan ka di? Awan gurak, nangruna ka tinulungan na ti anak ta, edinay galis iti bas. Mangrekapak to, taumayak mo. Wana,
Tayin tamad kitaan ti kabusor ang nagbalin agayam ti anak ta. Tata Berto, Nana Melba. Oh, apaya kaslan nakigtot ka, Barok. Saan kami akabusor? Kumusta ka, Barok? Di mo ka din nakita at limabas a motor. Aapay a dinalapos na ka. Pedestrian lane mo ti ayan ko, Nana. Agdardarasak ta maladaw a kilini ti trabaho. No, maminsan agdardaras tayo. Kumita tayo iti kanawan, ngam di tayo kumita iti kanigil. Isa mapasamak ti aksidente. Agpasuday tata, kimita iti kanawan, ngam sana ka kimita iti kanigil. Ado ti kasjay, Barok. Di da kitaan ti agsinumbangir sakbay abo manlasiw da. Kasta tinapasamak kanyak, Nana. Ita, nasimenton ti imak. Diyak pa yan makatrabaho. Niimbaglakit di tayo malaang tinadangran. Nungay ti ulong. Adon ti imbay nangagaskan ka. Agam kumutong kamatlat ta. Di da kamat maagasan. Inutil da amin. Awan pa kagunggunada ang herbularyo. Basol dagiti kabusor. Maamak pa yan dagiti nabat-bati aman nakigubat tayo arumaot. Dagiti makuna ang maingal. Ngay muna iti sango iti rin maot kami tinaudatal. Dagiti adda iti udi tinakalasat. Nagsanod da. Idi nakita da anapan na ti imham. Nagsanudak mat, iti nakitak ang napasag dagiti kakaduak. Maladingita na kiti napasamak kadagiti kakadwa tayo. Dakal ti pukaw tayo, iti dayjay nga iraraot mi. Uray kumamat, no sana kasjay ti anak ta. Kayat na ti agyan iday syudad, ngam ti tumulong kadagiti kapulyan na. Kumusta ta imam baro? Idi inyawag ti pulis kanyak tinapasamakan ka. Awanak ditoy. Tay tatimbagan ni Rhea, ma'am. Imbag tay maydakan Elsa. Didak binaybayan. Sapay kuma, tada kayo kinireya ti mamagkapya kadagiti puliyo. Sapay ko, ma'am. Nasaya ti pamilya ni Rhea. Imbay pa dagiti dadakkel na iji ospital. Kasta ka di. Tila nga rod dadakkel mo ati parikot. Wan nga rod, ma'am. Inton agturpos kami. Agawid ak iti lugar mi, taalo koyak ida makikapya. Wan kuma, tapno makarik na matikapulyan nyo iti kapya. Saan laagubat? Dahil ti tarigagay ko, ma'am. Ti kapya iti lugar mi. Kablawan kayo iti panagturpos yo atalo. Kablawan kayo at talong agagayam. Agyaman kami unay kada kayo, ama, ina. Agyaman kami unay kada kayo, Nana, Tata. Agyaman kami, Nana, Tata. Uray awan ti imbayan ang kuyog kang kabaro. Saan ka ngagliday? Ta nakaturpos ka ta. Tinaskan kat naawat mo ti diploma. Uwan, Tata. Awan na ka umay, tadidaan mo ngagturposa. Masakit ni ama. Saan mo't ang mapanawan ni ina? Ita talakaturpos kan pandat yaramidam barok. Mapan ko ipakita ti diploma kada ama. Kalpasan na. Alukuyok ida makikapya, Tata. Sapay kumatag maligi ka, barok. Nagawid ka ba, sika, takrot? Di kayo kadi maragsakan ta nakaturpusak, ina. Adto'y ti diploma ko. Matulungan ka di day ta diploma ti sakit ti amam. Saan ka di amay mayat? No ibalas mo tinapasamak kan kuana. Ubingak pala iti. Nakirang rangitan da ama.
Manon tinapukaw a kakadwana. Ita, masakitan gapoy ti day tarangat. Iso nga rod, asika ko matimangi tuloy. Naawatam. Saan kayo kadi ang masayangan iti biyag ko, ina? Kasanon, nasyakmat ti mapasag. Wano kas kanya ama pana, kat ininot ako mapsot. Ha? Dinakman isuro. Kaad-ado pailat nakan ko abagas ngam sika. Kayat ko ti madaan iti pamilya. Ngamjak kayat ang mapasag da iti gubatan. Kasta ti panang ipatag ko iti pamilyak, ina. Apay, siyak. Di kay kadi empatag. Panang ipatag ka di ti ibaon ti anak ama ki gubat. Sana kas di tinagbanagan ni ama, no saan aga po iti gubat. Ti diploma ka ma, may sako na maestro. Saan ka di amay mayat? No si katimangi daulo, iti man nakigubat tayo. Tapno matay, wano mapana akmat akas kata kayo, kasta kadi ama. Akin putot kadikan ka. Taapay anak karo titakrot mo. Saan akin natakrot ti mang birok iti kapya para karag iti patpatgan iti biyag. Anya ti kayat mo asawan, takrot. Numaadaan ak iti pamilya. Diyak kayat nga agbyag da iti butang. Iliklik ko ina iti pakatayan wano pakadangran. Isok ka di nagawit ka, tapno ibagam da kita. Kayat ko ang makikapya tayo tapno agbyag tayo ang natalinaay ama. Nawaya nga awan kabusor, kan awan pagbutbutngan. Maanlukoy nga tani Max dagiti pamilya na amakikapya. Diyak mamati ang makikapya na dya tao. Nakiting ti panagpampanunot na dya arabiyag. Saan nga tama ay ayo da punso? No makita dati diploma ti anak da. Dita mo, bakit? Mamuan ta na ita ito nagsubli di syudad ni Max. Ikararag tayo ti panagbadligi na. Tapno makaginawa tayon. Tapno awanan ti gubat. Sapay kumaa, tamatig na iti puso da punso. Nagmayat ko man no kasta ti mapasamak. Ado ti makaginawa. Nagsuble dya syudad ti anak ta. May sagaya man ang maestro. Putot ko kadiday jay. Pinanonot mo kadi nga imo na ti insawang mo. Apay, adda ka di sa bali nga asawak, Ponso. Awan darami atakrot. Maingal kan naturad kami. Mangibabain iti puli. Makapainsul tomat ti saom. Enton kuan pinanawan ka. Makapasuron. Papanam ko ma. Huh? Nagadumat ababalay dito ay masakupan tayo. Kunaklakit din. Numapan ka ba ti jay syudad? Saan? Angam, nulabsam ti agsaw kat makapainsulto. Amangad no panawan kan. Masurunak lang amin. Iti kinatakarot de jay abakla. Kumusta ti panagawid mo? Natangkan ti ulo dagiti dadakkel ko. Diyak mabaw in iday ti kapananutan da. Saan ka maawanan itinamnama? Jacket ti pa nag-review tayo ti panunutan ta. Tapno naan anay ti panagbalintaman norsuro, Max. Imbaglakit din. Tadda ka amangan andingay kanyak. Nang rona no kasto ay maawanan itinamnama. Gapo iti ugali dagiti dadakkel ko. Saan ka mabalin abaybayan iti kastoya kasasaad mo, Max? Agyaman ak unay kan ka, kan iti pamilya. Nasingpet kayo. Kayat ko kumama takasta ti pagbalinan ti agbalin to a pamilyak. Nasingpet.
Saan aman nakiriri? Mapanak samot eja syudad. Tenak man kitaan, noan niya ti aramidan ni Max. Anya ti aramidam. No adda kadua na a babae. Ha, amangan peket din no day ta babae ti makagapo. E so adi na kaya ti agyan dito yung lugar tayo. Sige. Amo ka nalaing ka nga agaramat iti balisong. Iwakwak mo ti balisong